Sienteme buono, t' 'o dico pe l'ultima vota. 'E accirere a ciente perzone e purtà 'e loro cadavere 'ncoppa a chest'isola pe dimane entro chest'ora. Salvame, te prego, salvame! Oh scè, comme te permiette 'e ausà a nu criaturo innocente? Eh, si' ingiusto! Ma si' nu pazzo! Stai fore ca capa, Goku nun è comme te. Fa comme vo' isso. Ma si nun fa comme dich'i', allora vo' dicere ca nun se ne passa manco p' 'a capa d' 'o figlio suojo. Nun tiene ata scelta, frateme. È meglio pe te che t'aunisce cu me e ca razza toja. Maje, ramme figlieme! E lieveme sti mane 'a cuollo, 'e capito? Nun pruvà a te mettere contro a me. Nun tiene nisciuna possibilità 'ncuollo a me. Ne 'a fa ancora 'e strada comme combattente. Papà, salvame per favore! Oh, Goku! No me l'aspidi! Voglio aspetta, dove vai? Goku! Non chi, chillo t'accire! Goku, ma secondo te ce 'a fai si vai solo co tu contro a isso? E allora che pozzo fa? A cora? Aggio truvato. Si riesco a tirà 'a coda, isso perderà tutt' 'e potere. Almeno è succieso sempe accussì cu me. Radish addiventarrà n'agnello. E forse tiene ragione. Scusa Goku, ma comme farai? Chillo mica era ommo allerta, comme ce 'a fai a luà? O saccio pure io, pe chesto me serve na mano. Va buono guagliù, nuje venimmo appriesso a te. Che cosa? Jammo cu 'e Tenzing, sapimmo arò stanno. Ce stammo solamente nuje. Però si aunimmo 'e forze secondo me ce 'a facimmo. Almeno 'o spero. Sto viecchio 'e merda. Ah, se faceva 'e fatte suoje, nun aggio manco avuto tiempo 'e truvà na femmena. Sentite, secondo me 'a meglia cosa è chella 'e attaccà immediatamente a Radish. Accussì nun sospetta e tene 'a guardia abbassata. E secondo me se po' fa. Forza guagliù, partimmo subito. Accussì ce facimmo na sorpresa. Eh, tiene ragione, Goku, jammo. Nun ce 'a putite mai fa! Eh?